Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n letnin, 11 cutamber 2023, anda awen-id-nqeddem yiwet tḥawact xfifen, isallen n wass-akini, deg-s ad yili kan asmekti d acu i d-yellan, surtout deg unebdu-yakini, ladɣa le mercato ar wanda yessaweḍ di la JSK, surtout la JSK. Bien sûr, yella-d diɣen lhedra di le mercato ay yeɛnan tirebbuyaɛ nniḍen, ladɣa Lmuludya n Lezzayer, l'affaire Belaïli, akked wayen nniḍen icudden ɣer la FAF, ɣer l'élection d'un nouveau président ara ikemmlen le mandat-yakini n la FAF n ɛamayen. Donc, Caraf Ddin Ɛmara, umbeɛd Zfizef, umbeɛd ad ɛiwden s wadda lvuṭ nniḍen, ad ssalin aselway nniḍen. Donc, ad d-nawi d waki i f ara d-awiɣ ass-akini, ay yeɛnan tarbaɛt la JSK, le mercato ur ibeddel ara. Heddren ɣef yiwen n umyurar, imahat ad t-id-awin di Belkuri, Belwezdad, yessi Rebbi, meɛna ar tura ur t-id-annonsin ara officiellement. Ur neẓra acuɣef, d'habitude akk les joueurs annonsin-ten-id, wakini qqaren mazal, mazal nerja la page Facebook, ma yella ad d-annonsi le recrutement n joueur-akini. Ar tura ulac d acu i d-yellan. Donc, ma tebɣam kan ad d-nesmekti akka s lɛejlan imyuraren, tamezwarut imi ɛawden les contrats, ad ten-id-nwali, umbeɛd ad d-nwali wid i d-recrutin, i d-wwin, d wid iwumi serrḥen. Wa d-nwali diɣen yiwet la liste, di, ma tebɣam ad d-nebdu seg-s, di le site n la LFP, anda i d-safficin imyuraren qui sont engagés, trebbuyaɛ, anda banen-d ḥaca 11 yismawen, armi d ass-a ala 11 yismawen, balak ad nebdu yes-sen ad ten-id-walim, d wikini, ha-ten-a yismawen i yellan. Tbeddel cwiya, ay axaṭer nniqal ussan iɛeddin 12 yismawen, taggara la liste-agi kksen isem n Smajlajik iruḥ. Di le site n la LFP, akka tettwalim, d ismawen akini, s la date de naissance-nsen, et cetera. 11 sur 11 éléments. D aya i d-afficin. Ayt Ɛetman Racid, Ben Zayed Musa Saɛdeddin, Buɛaliya Kusayla, Buxencuc Salim, Bumecra Muḥemmed Riḍa, Ḥadid Muḥemmed Yidir, Maɛṭella Sid Ḥmed, Nayt Salem Masinisa, Neccat Jabri Fares, Reǧem Adam, Suyad Bedreddin. D wikini i d ismawen terbaɛt n la JSK di le site la LFP. Nniɣ-awen, même pas ssmana-yakini, yella yisem n Smajlajik dakini, taggara atan yettwakkes. Est-ce que il veut dire quelque chose? Balak il veut dire quelque chose. Imahat yella kra. Ur neẓri ara d acu-t, ad d-ibin ar zdat. Donc, d wikini, officiellement, d aya i yellan, imyuraren la LFP, d wiki kan i engagés pour le moment. Donc, est-ce que wiyaḍ ad tizmir terbaɛt n la JSK ad ten-tengager wid i d-recrutin? Pour le moment, tant que ur ten-nwala di le site officiel n la LFP, donc, d lhedra kan akka, d zzayed. Donc, wid imi ɛawden les contrats, ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, d wiki d-tettwalim dakini, Buɛaliya arma 2026, Suyad arma 2025, Neccaṭ arma 2028, Ḥadid arma 2028, Buxencuc arma 2025, Buḥkak arma 2025, Geṭṭal arma 2025. Dagi ur d-iban ara yisem n Mwaki, meɛna amahat akka nnan-d prolongin-as, mais ur d-xdimen ara akka l'image neɣ akka ḥaǧa, donc prolongit u xlaṣ. Ma d wid i d-tewwi terbaɛt n la JSK, ad nɛiwed pour l'histoire, c'est bon d'enregistrer akkagi, wid donc i d-recruter deg unebdu-yakini n la JSK, d wikini: Ahmed Maɛmri, Cemseddin Raḥmani, Redwan Berkan, Ɛemran Fayek, Ayman Ben Dawed, Hicam Muxtar, Abdelhamid Dris, Edla Matuti, Fuad Zegrar, Yuliwas Belac, Ali Amric, Simon Msouva. Voilà, d wikini i d-recruter la JSK. Nniɣ-awen yella yisem nniḍen, ur t-id-qqareɣ ara, axaṭer c'est pas officiel. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara. Est-ce que trecruti-t-id neɣ xaṭi? Llan kra, donc yella le débat di les réseaux sociaux, heddren ɣef imyurar-agi n CRB, ma yella s'engage-it la JSK neɣ xaṭi. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef les recrues. Bien sûr, ma tebɣam ad d-nesmektit imyuraren i iruḥen, dayen, gezmen lxiḍ d la JSK, d wikini: Watara Mohamed Lamine, Juba Uqasi, Lyas Ben Youssef, Abderrahman Mejadel, Mohamed Gemroud, Yasin Gnina, Taleh Fatah, Yasin Sidi Salah, Redwan Zerdoum, Alili Mustafa, Sabri Crayṭiya, Nufel Uld Ḥemmu, Arfi Ḥudayfa, Yasin Ṣaleḥi. Iḍelli-nni qalen-awen-id 13 imyuraren, lḥaqiqa 14, axaṭer nettu isem n Ṣaleḥi, ur t-id-newwi ara. Donc, voilà d acu ara d-nini pour le moment ɣef le mercato, amek i yedda di la JSK. Akken teẓram, ɛla ḥsab Bouzidi yenna-d kul ma yella le recrutement ttcawaren-t, donc Zafour, bien sûr, qui pilote l'opération, meɛna ttemcawaren gar-asen akkit, Mennad, wiyiḍ akkit, imḍebbren n la JSK, donc ttemcawaren anwa ara d-rekrutin, anwa ur ttrekrutin ara. Donc, voilà wanda tewweḍ temsalt ayen yeɛnan le mercato. Pour le moment, officiellement, la JSK atan tessawi-d surtout ɣef aheggi dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc, c'est, ass-agi nnan-ak, c'est un biquotidien. Meɛna c'est un biquotidien, meɛna s'entraîner ṣṣbeḥ d tmeddit. Donc, deg unnar umenzu n novembre, donc, les coéquipiers de une séance de travail ce soir, même tameddit akini, deg yiḍ akini cwiya. Donc, azekka, bien sûr, ad uraren timlilit, la JSK akked la JSM Béjaïa, timlilit amicale, bien sûr, mais quand même, c'est l'histoire ad walin les automatismes, tarbaɛt, ma yella le stage n Tunes, ma yeǧǧa-d kra n later deg imyurar n la JSK neɣ xaṭi, ad iwali akkit ayakini Mass Bouzidi, bien sûr, allen n yimḍebbren ad tebɛen mebɛid, axaṭer ça les engage ula d nutni. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Bien sûr, di temsalt akini, les résiliés, les libérés, et cetera. Llan deux cas, Kais Nasri, netta ad yili yeccetka ar la CNRL, bac la JSK ad s-teɣrem idrimen-is, ayen yettales, u ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di tɣamsa, nnan-d belli irbeḥ-d tamsalt zdat la CNRL, u la JSK ad s-teɣrem 14 n wagguren n les salaires i yesɛa, bien sûr, di la JSK. La JSK tezmer quand même balak ad texdem un recours, mais pour le moment ulac d acu i d-yeffɣen ɣef wayakini, min ɣir ayen d-yeddan di la presse, qqaren-d belli, donc, Nasri irbeḥ-d tamsalt zdat n la CNRA. Di tama-s, tamsalt s Majlajik, akken teẓram, Ɛacur Cellul yenna-d yettwaxelleṣ jusqu'au dernier centime, donc ur yesɛi ara lḥeqq ad iruḥ ad icetki ar la FIFA. Lweqt ideg i d-ffɣen isallen, nnan-d belli yessaweḍ tamsalt ɣer la FIFA, u yerbeḥ-d dinna bac ad testexṣer la JSK l'équivalent des salaires n sin iseggasen, pratiquement le contrat-ines akked la JSK akken ma yella. Ma d netta, Smajlajik, ad yili, mbeɛd mi d-yerbeḥ tamsalt-agi-ni, ad yili tura, il est libre, u yettqellib, bien sûr, ad yuqem, ad yaf tarbaɛt anda nniḍen, surtout di, qqaren, yewwi-t-id weɣmis compétition, nnan-ak yettqellib ma ad yurar di yiwet terbaɛt tmurt n Rrus. Voilà d acu i d-yenna. Ass-akini nniɣ-awen isem-is, mḥan-t di le site officiel n la LFP, ɣef wayen yeɛnan imyuraren enregistrés n la JSK. Donc ad yili dayen yemḥa, iruḥ i la JSK, ur d-ittuɣal ara. U tamsalt nniḍen, le conflit gar-as la JSK, bien sûr, ar zdat ad d-ibin ɣer wanda ara yessiweḍ, melmi d-iban kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Voilà, ma ad nuɣal tura, ad nebdu tamezwarut, Dadi Ḥusin Mwaki, yewwḍen ass-akini 27 iseggasen di leɛmer-is. Ha-t-an Dadi Ḥusin Mwaki, ad s-nini joyeux anniversaire i Mwaki. Mwaki i d-ittawin iswiyen, u mbeɛd mi ara d-yawi, tecfam amek i yeṭṭinnig di lferḥa, ixeddem une pirouette akkenni, incroyable, voilà. Neḍmeɛ ula d aseggas-akini ad d-yettawi iswiyen lɛali, ara yebɣun ad t-nwali le public-agi d-tettwalim ar deffir-i. Donc, d ayen i nettmenni, bien sûr, ad nwali terbeḥ la JSK ɣef wayakini. Ma d imyuraren nniḍen i d-tewwi la JSK, donc, les nouvelles recrues, ad tettwalim daki Matuti akked Msuelva, donc, Musiba. Donc, bdan les entraînements, xeddmen les entraînements. Inchallah, c'est des attaquants ara d-yawin kac ḥaǧa n lɛali. Akka ten-id-tettwalim dakini, xeddmen les entraînements. Ass-akini, xedmen-d une photo composée ɛla kulli ḥal dakini. Les trois attaquants akini, aṭas ara ttmennin yimsebɣiyen n la JSK, neɣ les supporters n la JSK, tteklen fell-asen aṭas bac ad srebḥen tarbaɛt n la JSK. Voilà. Voilà d acu ara d-nini, d acu nniḍen, d acu nniḍen, balak kan ad d-nawi awal, ad nuɣal ɣer temsalt n la FAF, Iɣil Meẓyan ad yili ur iqenneɛ ara s le rejet n dossier-ines de candidature au bureau exécutif n la FAF. Donc, ad yili, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, c'est pas vérifié complètement, mais quand même, c'est plausible, ad yili ur yeqbil ara la décision-nni i s-d-texdem la commission-nni de candidature, ad yili, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, imahat ad yexdem les recours nécessaires, yiwen, yiwen, ayama d la FIFA. Parce que yesɛa lḥeqq ad yexdem les recours akini, ayama d la FIFA, ça risque de provoquer un problème i tmurt n Lezzayer, la FAF, la FAF tmurt n Lezzayer. Bien sûr, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Le reste, d aya, d aya yellan ass-akini, d aya i d-ḥawceɣ. Deg ussan i d-iteddun, ad nseyyi ad nettheggi kra n leqdicat nniḍen sya u sya. Ussan-akini nettwaṭṭef kra n tlufa, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur nezmir ara ad nexdem akken nebɣa. Ur nessaweḍ ara ad nuyas lḥamu, donc ur nessaweḍ ara ad nexdem ayen nebɣa. D-uɣaleɣ kan ar Mouaki, donc balak ad awiɣ awal fell-as. Mouaki, quand même, c'est un joueur, ad d-fkeɣ kan kra les données fell-as, ma yella ur t-tessinem ara. Donc, ilul ass n 11 septembre 1996, di Lezzayer Tamaneɣt, voilà, c'est un attaquant. Yewweḍ-d ar la JSK le 30 août 2021. Deg yimir yetturar i la JSK, yesɛa lkuntra-ines, yetteddu arma d juin 2025. Yurar di Belɛebbas, l'USM Belɛebbas, yurar qbel di l'USMA. L'USMA iruḥ ar l'USB, l'USB iruḥ ar Nnehd, Nnehd iruḥ ar l'US Sahel, l'US Sahel iruḥ ar Burj Buɛrariǧ, mačči Burj Buɛrariǧ, Sidi Belɛebbas, iruḥ ar Sidi Belɛebbas, i Sidi Belɛebbas iruḥ-d ɣer la JSK. D waki i d Dadi Ḥusin Mouaki, i yeṭṭannigen kul mi ara d-yawi iswi si lferḥa. C'est un geste, tura winna, il est répertorié parmi les gestes, les joueurs ixeddmen imi ara rebḥen, imi ara d-awin iswi surtout. Voilà. Donc, d waki kan i wen-id-ḥewceɣ ass-agi, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s kra n les informations déroulantes kan akka, dihina. Donc, ma tebɣam ad d-twalim le message-agi-nni, donc l'information leḥḥu, atan zdat-wen s kra n lmusiqa. Ad nerju ciṭuḥ, axaṭer imahat tarbaɛt la JSK ad d-tessufeɣ kra di la page Facebook-ines. Donc, bac ur tt-nettṛaṭi ara, ad nerju ciṭuḥ, xas ɛni ad ken-ǧǧeɣ kan di lmusiqa, ad teslem i lmusiqa, wa d-twalim lexbarat-ina, le fil d'information s trumit, ma tebɣam ad t-id-twalim. C'est vraiment décevant. Je suis désolé, ur tt-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara acuɣef. Jusqu'à présent, acḥal ayagi-nni, 21 dqayeq, 20 dqayeq, yella nekk ttawiɣ-awen-id isallen, nxeddem-awen-id leqdic pour vous informer. Ad twaliɣ dihina, ḥaca sin i ixedmen j'aime. C'est vraiment, ayakini, bien sûr, il ne favorise pas lxedma i nxeddem. Il ne favorise pas, acuɣef ur yettaweḍ ara aṭas n wid i d-ttemlileɣ. Ṣṣbeḥ-agi kan mlaleɣ-d Ḥakim, ur t-ttsellimeɣ ass-akini, akked baba-s Ɛmer. mlaleɣ-t-id, yenna-d amek a Dda Muḥ ur txeddmeḍ ara, ɛni ur txeddmeḍ ara le direct? Nniɣ-as xeddmeɣ xaṭi, il y a aucun problème. Yenna-d amek txeddmeḍ, yenna-d ur ttwaliɣ ara. Nniɣ-as et pourtant xeddmeɣ mkul ass, mkul ass yella kra. Mkul ass nxeddem l'émission akka ɣef 9. Yenna-d nekk nwiɣ tḥebseḍ complètement. Mačči ḥaca netta, aṭas n wid i yenwan neḥbes leqdic-nneɣ, netta i daɣ nettkemmil. D acu, kecmen-aɣ-id kra ur sen-neɛǧib ara, d lḥeqq-nsen imahat, mais nekkni yeɛǧeb-aɣ ayen nxeddem. Kecmen-aɣ-id tsinyalin, xeddmen signal, un signal n lekdeb, ils portent des accusations fausses contre lxedma-nneɣ. Umbeɛd, dinna c'est un enregistrement i ixeddem le système YouTube. Et umbeɛd, il ne diffuse pas les directs-nneɣ, ur ttbinen ara les directs-nneɣ. Voilà d acu i d le problème. Ticki llan j'aime aṭas, aṭas i ixeddmen j'aime, yettpartajin, yettuqamen, dinna, bien sûr, yettbin-d le dès kan xedmen direct, dès kan fkin information, ad ken-id-yaweḍ signal. Voilà, c'est comme ça, ad ken-id-yaweḍ belli atan on fait un travail, on rapporte une information, neɣ on fait un direct, neɣ on fait un entretien, ad ken-id-yaweḍ. Donc, ttwaliɣ tura, ha-t-an, aql-aken rebɛa yid-wen i ixedmen j'aime, wid ixedmen ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, ma d wiyiḍ ad sen-iniɣ fiqewt-d, ça vous coûte rien, ad txedmem j'aime. C'est la moindre des choses qu'on attend de vous, ulac, ur neḍmiɛ ara kra nniḍen, men ɣir ayakini, ma tebɣam, ma ur tebɣam ara, ulac fell-as, nekkni leqdic-nneɣ ad t-nxeddem, ad nettkemmil ad t-nxeddem, ass-a, azekka, daymen ad nettkemmil leqdic-nneɣ akkagi. Voilà, d aya kan ara d-iniɣ, atan tessawḍem ar xemsa j'aime sur 24, c'est peu, zgel problème 30 visiteurs. Aṭas n wid nniɣ-awen nwan neḥbes le direct, nwan belli ur nxeddem ara le direct acḥal-agi, neḥbes, alors que c'est faux. On continue à le faire. Ẓriɣ aṭas n wid diɣenni i yettwalin la vidéo, ttwalin-tt mbeɛd ad d-kecmen ar la chaîne-nneɣ, mačči pendant le direct, mais après le direct, ad d-kecmen, ad walin, ad ẓren d acu i d-newwi, ulac fell-as, tinna, il n'y a pas de problème, mi diɣen ula d nutni zemren ad xedmen j'aime, hada ma kan, bac ad ssalin le signal positif, le signal positif, d winna j'aime, ad s-tekkiḍ, donc, bac ad d-ibin leqdic, ad t-diffusin un peu partout, ad t-proposer YouTube un peu partout, voilà. Ma les abonnés, lḥemdullah, lḥemdullah, atan ad ttalin, les abonnés-nneɣ, ass-agi dépassin, surfet-iyi, ababa, bda yiles-iw yettruḥ à gauche à droite. Nessaweḍ ar 49 000 abonnés. 49 000 abonnés, c'est beaucoup. C'est pas négligeable, mais neḍmeɛ akter, mais c'est comme ça. Donc, aql-aɣ 49 000, ncallah akka ur nettɛeṭṭil ara ad nessiweḍ 50 000, c'est le minimum i nettmenni. Voilà, d aya ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad nernu ciṭuḥ, ad nernu ciṭuḥ s lmuziga, qqimet-d yid-neɣ. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen widak akk i d-yeqqimen ɣur-neɣ. Tanemmirt diɣen i wid ara d-yesɛeddin la vidéo-yagi mi ara tt-id-afen mbeɛd. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.